السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mutabiɛin-nneɣ iɛizzen, mani ma heǧǧam, netmenna in ca Llah tafaq kenniw mliḥ marra. Lɛawacir mubaraka in ca Llah. A xum-d-adfent ṣṣeḥḥa d rehna d min tmennam di hudaɛ-nwem. Nhar-a usiɣ-d akiwem carceɣ ijj n vidéo. Mamec tessnem, kur ma ca ḥajet jdid, tḥawaleɣ ad awem-t-id-qeddmeɣ. Waxxa wa t-id-ksiɣ necc, tḥawaleɣ ad t-id-uceɣ. Muhim, niɣ ad t-id-ksiɣ, niɣ muhim بأي طريقة. U nhar-a tuɣa xezzaɣ di مواقع التواصل الاجتماعي. Uca ẓriɣ vidéo-ya, ṣṣaraḥa i'athar-ayi aṭas. Mayemmi? Minzi imeɣrabiyen, mamec nessen, msakin, tɛanan aṭas, tekk-xasen aṭas bac, yeɛni, lwaḥed ad iḥeqqeq lḥulm-nnes, niɣ ad yaweḍ ɣer lhadaf-nnes matalan, niɣ ḥetta izemma bac ad isɛic lɛaila-nnes. Vidéo-ya zi Mrica, lixwan, ittṣewwar, wa ssineɣ ma d ameɣrabi, ma d asbanyuli t-iṣewwaren, walakin iban-ayi-d llehja ɣa unegga belli xmi cwayt d ameɣrabi. U ṣṣaraḥa mara d ameɣrabi, wa ɣaneɣ bu tta'kid, walakin, yeɛni, ɛla ḥasab mamec d-iban, mara d ameɣrabi tuɣa xas ittṣeffan, zeɛma yuzzur-t yefḍeḥ, netta yewweḍ ar ddaraja-nni iqeɛɛed, qa zeɛma ijj n ḥajet teqqes days rḥar, ṣṣaraḥa, bac ɛiwaḍ ad iɛawen, ad ijj uma-s, ad iqeɛɛed, ad iḍebbar x uzeǧif-nnes, neqqar-as neccin, netta ittṣeffa-d i sécurité ḥuma ad t-menɛen. A wem-jjeɣ vidéo-ya beɛda ad t-txezzam, u menbeɛd uca nkemmer dderdaca niɣ nkemmer rriḥat. Aqa-wem vidéo, lixwan. No avanza, no avanza. ¡Hey! ¡Hey! ¡Jefe! ¡Que no jale la cuerda! Ya, al agua. Mamec teẓrim vidéo-nni a lixwan, mamec d awem-nniɣ. Yeɛni, ṣṣaraḥa, it'athar di ay waḥed, itɣima di ay waḥed. Waxxa taf yemken wa ǧi ḥetta d ameɣrabi, wa ǧi ḥetta d amesrem. Mayemmi? Zi linsan issen, yeɛni, bnadem min iɛezzu, lhadaf-nnes min iɛezzu. U maci qaɛ ina tqeɛɛden qber a lixwan, tuɣa ta ṭṭariqa aṭas i tuɣa tqeɛɛden ak ikubla-ya, niɣ ak iseɣwan-a, niɣ arruba, bac, yeɛni, ad ḥeqqeqen lḥulm-nsen, ad awḍen ɣer Uṛuppa. Menbeɛd a lixwan, tuɣa mcani teggen-as zzect, tuɣa yinni wa yessinen, iseɣwan-nni, qa cḥal n lixwan, aqa-yen rxu yemken, wa ssineɣ, iqder ad yiri ḥetta d lmutabiɛin n qanat-nneɣ n Rif Plus, ataf yemken, ataf qeǧban, niɣ yemken rebɛa, Llahu aɛlam, kin ssennin s ṭṭariqa-ya, x umezwar tuɣa teggent-t aṭas a lixwan, mi tuɣa ɛad cwayt, neqqar-as neccin, cwayt n nniyyet, tuɣa isebbunya wa ttiwin cwayt di ca, tuɣa aɣlabiya teggen, ṣṣaraḥa, tuɣa teggen manaya, niɣ tuɣa ta ṭṭariqa, g ijj lfetra tuɣa caiɛa teggent. Menbeɛd mi d-arrin xbar lixwan, bda teggen zzect i yiseɣwan-nni bac, yeɛni, wa tzemmɛen ca ad qeɛɛden, niɣ ad awḍen ar ssenj. U mecḥar itweffan, الله يرحمهم برحمة الله, mecḥar iccin tiyita qesḥent, wḍen ssenni. Nhar-a ṣṣaraḥa aṭas wa ẓriɣ, yeɛni, mamec as-qqaren, taselluqa, armi d vidéo-ya nhar-a ɣa ṣṣbeḥ wa xezzar, mamec d-nniɣ, di مواقع التواصل الاجتماعي u ca ufiɣ-t. Mamec tessnem, kur ma ca ḥajet tamurt ḥawleɣ ma amken ad akum-t-id-carceɣ, xaṣṣatan yinni wa itebbiɛen ca cwayt Facebook, niɣ, muhim, lmawaqiɛ nneɣnit. U dinni ḥetta lixwan tuɣa din ḥetta ijj n ṭṭariqa nneɣnit, teggen-t, tuɣa tadfen zzay-s, u di الآونة الأخيرة mecḥar zzay-s itweffan a lixwan msakin, ad ten-yerḥem Ṛebbi lɛalamin, di nhar-a ameqqran. Tuɣa tekken di قنوات الصرف الصحي a lixwan. Taqriban mara negga qaɛ taqriban uminiɣ wa ɣari bu بالضبط mecḥar itweffan, walakin yemken ca n trata amenni. Mara teẓrim ijj n vidéo, iqseḥ wenni bac ad um-t-id-ssekneɣ, u ḥetta wa ssineɣ ma t-afeɣ wa t-afeɣ ca. Vidéo cwayt d aqdim, mamec d-ffɣen ssenni msakin zi قنوات الصرف الصحي, tuɣa xsen ad adfen zi Blinṣar, maɛber zi Blinṣar ɣar Mriǧ. Walakin tuɣa udfen, abeɛda qber tuɣa tadfen ssenni, walakin di lfeṭra-nni nhar-nni, wa ssiɣ min d asen-iwqɛen a lixwan. Muhim, amcan-nni iɛemmer s waman. Bac ad tfehmem, yeɛni, iɛemmer s waman. U ca mamec d-ffɣen, ijj lḥala, nniɣ-awem, tuɣa udfen wa ssiɣ ca n setta, taqriban mmuten ca n trata msakin dinni. Rami ẓriɣ vidéo-nni i d-yeffɣen, yeɛni ddan, iṭewwel-asen Ṛebbi di lɛumur, wa mmuten ca, rami d-ffɣen, ijj n lmenḍer تقشعر له الأبدان, i s-neqqar neccin. Waǧi d umi yeqqim rḥar waha. Yeɛni bnadem mara ɣar-s ur n wuzzar ad ifsi s lmenḍer-nni, niɣ s lbacaɛa n ṣṣura-nni yeẓra lixwan. Manaya nessiwer xas nhar-a, ɣir mi ẓriɣ vidéo-ya, ṣṣaraḥa, bac ad tessnem lmuɛanat n ccabab msakin, bac ad raḥen ad arzun x luqmat lɛic, bac ad afen ijj n ḥayat taṣebḥant i yixef-nsen, niɣ inni uzzu ad ɛawnen kadalik lɛaila-nsen. Manaya lixwan, muhim, mamec d awem-nniɣ, kur ma ufiɣ ca n vidéo, niɣ ca ḥajet ammu tiri trend, niɣ matalan, muhim, tḥawleɣ ad um-t-id-carceɣ bac ad teẓram, bac ad xas nharred, kalɛada di lqanaya-nneɣ, sawa necc i t-iṣewwaren, sawa ufiɣ-t di مواقع التواصل الاجتماعي. Muhim, ntḥawal ad kum-t-id-ncarc, ad um-t-id-nessiweḍ a lixwan. D manaya, wa ntettu ca kadalik ɛawed msakin lixwan-nneɣ i tuɣa iɛeddun Turkya, ḥaliyan mecḥar n ccabab qa traḥen ɛad msakin. Ntettar-asen xasen isehher Ṛebbi lɛalamin, ntettar-asen ttewfiq di nhar-a ameqqran, ad afen min tmennan di lḥayat-nsen, di tudert-nsen. D manaya ntmenna i ljamiɛ lixwan, muhim, tcekkar i kenniw kalɛada x lmutabaɛa-nwem, x ttaɛaliq-nwem, x iwaren-nwem iṣebḥen, x ttecjiɛat-nwem. Kalɛada, wenni ixezzaren lqanat, ntmenna in ca Allah ad ig abonné, فضلا وليس أمرا, d like, minzi tḥawel ma amken ad awem-d-nesqarreb, niɣ ad awem-d-nessiweḍ lajwa iǧǧan basiṭa n tmurt-nneɣ, niɣ manaya, yeɛni, ur ǧi bu ca n lmuḥtawa imɣaren, nessen Arrif, qa tɛawdeɣ tkerrareɣ-t, Arrif-nneɣ ur ǧi bu ca ḥajet tameqqrant ḥuma ad as-naf min nexs, niɣ ad as-neg min nexs, niɣ ad nṣewwer s mamec nexs, neccin mazal ṣṣaraḥa muḥafiḍin ɛad, ḥetta tteswir ntaf dayes ṣṣuɛubat, waxxa twaram-aneɣ ammu nttṣewwar, yeɛni, ur ǧi bu mamec nexs neccin. Ammu neǧǧa, yeɛni, wa daɣ min ɣa ibedder bnadem, ta d lɛeqliya ɣar-neɣ, ammu negga. Lmuhim, neccin ntegg tizemmar bac ad awem-d-nesqarreb lajwa n Arrif-nneɣ iɛizzen, sawa mani ma nruḥ, niɣ ma isemma nekka lixwan, d wa d lhadaf n lqanat, nesqarreb Arrif i kenniw. Kalɛada, tmenniɣ-awem in ca Allah lɛuṭla saɛida, inni d ɣa irebḥen, inni d ɣa yasen ɣar lɛid, ntemna in ca Allah lɛid n ṣṣeḥḥa d rehna. Kadalik, inni d ɣa yasen ɣar lɛid, ntmenna ɛawed nihni ad sɛdun ijj lɛuṭla taṣebḥant ak lɛaila-nsen a lixwan. D manaya, in ca Allah, xaneɣ iqbel Ṛebbi jamiɛ ṣaliḥ laɛmal, yeɛni, di leɛwacar-aya, niɣ di nhurat imeqqranen a lixwan, ad ili lmusamaḥa jar-aneɣ, ad nesseɛdu ijj n nneɣni, waxxa nessen ilna, mamec d awem-qqareɣ, zeɛma, Dini cwayt n laxṭa, yeɛni linsan ḍɛif, ḍaruri ad igg cwayt n laxṭa, ad igg cwayt n, neqqar-as mec as-qqaren, yeɛni lmuhim, nteṭṭar zi Ṛebbi lɛalamin xaneɣ yeɛfu, a niri mutaṣafiḥin ak aytmatneɣ, a neksi tilifun, a nesseqsay ijj x waya uya, waxxa ttas-d cwayt amcun n tnefsect, yeɛni tejja bnadem u imenneɛ cwayt ixef-nnes wa itegg ca manaya, walakin ad iḥawel ma amkan ad iɣreb x cciṭan, ad isseqsa x lɛaila-nnes. D manaya lixwan, tcekkar i kenniw, smeḥt-aneɣ nṭewwel aṭas, nhar-d aṭas. Lmuhim, tuɣa xseɣ ad awem-ttqarrbeɣ lvidyu-ya bac ad teẓrem, yeɛni, cwayt lmuɛanat i ttɛanan aytmatneɣ. Manaya lixwan, a kenniw iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ar ijj n vidyu in ca Allah. Wassalamu ɛalaykum.